Aslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ass-agi nuɣal-d i tikkelt nniḍen i wakken ad nkemmel deg yeḥricen i d-nettawi umu nsemma ayen uran d wayen nnan. Ara nettkemmil deg wawal i d-nettawi ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin. Meɛli, uqbel ad nezwir deg wayen ara d-nawi ass-agi, llan igad i ɣ-d-yuran, ad sen-nini merra tanemmirt-nwen ɣef wayen akk, ɣef ṛṛay i ɣ-d-tefkam deg wayen akka akk i d-nettawi. Meɛni, yella yiwen akkenni, deg urgaz lɛali, yekteb-d, yenna-d: "Tanemmirt a ccix, yelha wayen akka txeddmeḍ, lameɛna, malheureusement, Leqbayel lhan kan d ccḍeḥ." Ad as-iniɣ a gma, wagi ad iqqim kan d ṛṛay-ik. Akka i d-ifka Sidi Ṛebbi ddunit, yettili lferḥ, yettili lqerḥ, yettili leḥzen, yettili ccḍeḥ. Ur nezmir ara ad nɛiwed i zzman tikli, meɛni diɣenna, ṭṭaqa n yemdanen, aṭas n yemdanen i mazal ṭṭfen di teqbaylit, mazal sellen, mazal ḥemmlen ad ḥefḍen, ḥemmlen ad ɣren, ḥemmlen timusniwin. Teggra-d deg wayen yellan akkagi d ccḍeḥ, winna, deg wasmi tebda ddunit akkagi, akkagi tleḥḥu, akka ara tkemmel. Akka, tagi d tazwart kan, neɣ d ayen, d imeslayen i d-nerra i urgaz-agi lɛali. Meɛna, ayen d-yenna Ccix Muḥend, mazal imdanen, mazal tisutiwin i d-iteddun, ad ttɛawadent ayen i d-yenna, neɣ ad xedment, ad lḥunt deg ubrid-is. Axaṭer lmeɛna d ubrid iṣelḥen, daymen ssufuɣen u ttawin ɣer tafat. Axaṭer ma ulac lehdur n leɛqel, ma ulac iɛerḍiyen, iban sani tetteddu. Tuɣal ad truḥ akk deg yir briden i qqaren akken, ad d-ifk Rebbi tuṣṣra, ad d-ifk Rebbi tuṣṣra i tmurt. Wagi, di lawan-nni, akkenni di 1880 d asawen, 1890, mbeɛd lgirra-nni n Ccix Aḥeddad d Lmeqrani, nenna-d yakan d akken tamurt n Leqbayel, mi texṣer tagrawla-nni, yeḍra yid-sen lbaṭel, texdem Fransa lbaṭel deg-sen, wa tenfa-t ɣer Kayan, ɣer tmurt-nni i yella lḥebs n Kayan, la Nouvelle-Calédonie. Llan igad yemmuten, llan igad yemmuten, am akka d-nniɣ, yenɣa-ten urumi. Meɛni diɣenna, ittiḥeccan di lawan-nni d lquyad-nni i yeddan d Iṛumyen akked yectilen-nsen, akked d igad-nni merra yesqizziben Iṛumyen. Meḥsub am akka, am wigi tura mi neqqar akka arxas, d arxas meḥsub imir-nni i yufan iman-nsen, ma d arraw n tfamilt, iɛedda fell-asen lbaṭel, imeɣban diɣenna ṛwan tingara. Meɛni, mi ara ruḥen ar Ccix Muḥend, lawan-nni yella laẓ, yella ddan lɣaci i leḥfa, ɛran, ttcetkin-as akka d lwali, ḥemmlen ad d-kksen cwiṭ ɣef wulawen-nsen. Dɣa mi ara t-steqsin ɣef wayen akk-nni merra iḍerrun, iqqar-asen, yenna-yasen deg yiwen wawal: "Imezwura iban-asen, ineggura iban-asen, aḥlil ay ilemmasen." Imezwura iban-asen, ineggura iban-asen, aḥlil ay ilemmasen. Iban, mi ara d-tebdu temsalt tebda-d, mi ara tfak tekfa, yak ulac ayen ibeddun ur ikfi ara. Meɛni, bnadem ad isɛeddi ayen yuran, Meɛni dagi, Ccix Muḥend Ulḥusin yenna-k aḥlil ay ilemmasen, meḥsub ddunit mačči d ayen isehlen. U lewqat, neɣ ma neḥseb daɣen leqrun, aql-aɣ nezmer ad d-nini nekkni aql-aɣ d ilemmasen daɣen. Meɛni, ncallah kan ad yili leɛqel gar yimdanen, ad tili tifrat. Ur ilaq ara bnadem ad isɣer aqerruy-is kan ad itedda ɣer zdat, yelha leḥder. Wa ad iselɣes Rebbi deg wayen akka merra iḍerrun. Xaṭer ad tɣer, ad tɣer, akken qqaren, ad tuɣal arma d ssira. Nsi d as-iqqaren daɣen, aḥezbi imira. Meḥsub aḥezbi tura. Aḥezbi imira, ameyyez i tmezwura, aḥebber i tneggura, ayen yura Sidi zik, mačči armi d tura. Aḥezbi imira, ameyyez i tmezwura, aḥebber i tneggura. D ayen yura Sidi si zik, mačči armi d tura. Wagi diɣen d yiwen lemtel, ur teẓriḍ ansi ara k-d-tekk tmusni, ur teẓriḍ ansi ara k-d-iffeɣ bnadem i ara d-tḥefḍeḍ lḥaǧa. Akken qqaren at zik, qqaren-ak, yiwen iḥeṭṭeḍ alamma meqqer, wayeḍ iḥeṭṭeḍ alamma yemmut. Xaṭer leqraya neɣ tamusni, yiwen ur yezmir ara ad tt-ijmel. Ur ilaq ara ad tḥeqreḍ, ahat d bnadem ara tḥeqreḍ ara k-d-ifken tamusni ideg ara d-tesfaydiḍ. Yiwen wass, iteddu ccix akka deg ubrid, netta d kra n lexwan-is, alammi mlalen-d imeksawen. Aṭas n lmal i sɛan, nehṛen-t. Yiwen deg-sen izwar, yiwen umeksa izwar, wayeḍ iggra. Yuɣal winna yezwaren ibded. Iberren s arfiq-is, yenna-yas: "A leflani, ɣur-k tineggura-nni." Yezzi ccix ɣer lexwan, yenna-yasen: "Ma teslam d acu d-yenna umeksa-yinna?" Nnan-as: "Anɛam a ccix, nesla." Yenna-yas: "A leflani, ɣur-k tineggura-nni." Yenna-yasen: "Ɛuhdeɣ Ṛebbi ar d tidet." Yenna-yasen: "Ɛuhdeɣ Ṛebbi ar d tidet i d-yenna." Yenna-yasen Ccix Muḥend: "Ih, ih, akka, ih. Ɣur-k lḥeqq, ay ameksa-yinna. Ilaq bnadem ad ittɛassa tineggura. D tid i iweɛren." Yenna-yas Ccix Muḥend: "Ih, ih, ɣur-k lḥeqq, ay ameksa-yinna. Ilaq bnadem ad ittɛassa tineggura, d tidak i iweɛren." Yuɣal ɣer lexwan-is, yenna-yasen: "Aql-aɣ ass-a nḥefḍ-d lmeɛna sɣur imeksawen." Tettwalim dakken Ccix Muḥend d lɛebd, mačči kan d lɛebd yettmeslayen, meɛni diɣen d lɛebd isellen, i d-yettawi tamusni ɣer wiyaḍ. Xaṭer yelha bnadem ad d-imeslay, ad d-yawi awal n leɛqel d lmeɛqul, lameɛna diɣen ilaq bnadem ad ismuzgut i wakken ad d-isfaydi di tmusniwin nniḍen. Ar taggara ad nemmeslay ɣef wayen, ɣef tuddar, imi Ccix Muḥend qesden-t-id deg uzaɣar, qesden-t-id di tuddar. Meɛni daɣen, akken qqaren, deɛwessu n tuddar tuɛer. Wagi d Ccix Muḥend i t-id-yennan. Akken qqaren, tuddar-nneɣ llan lɛeqqal, ttilin daɣen iɛerḍiyen, lameɛna d sya ɣer da ttlalen-d akkagi widak-nni merra yettneggizen kan bla lmeɛna, bla ma qudren medden, axaṭer tajmaɛt mačči win kan kan ar da tt-yeqqim, Ilaq ad tiliḍ, aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad yilin deg-k uqbel ad d-temmeslayeḍ deg uberraḥ n taddart, axaṭer ilaq ayen ad d-tiniḍ, ilaq ad yili di ṣṣwab, ur ilaq ara ad yili deg-s reffu, ur ilaq ara bnadem ad yessexṣar inejmuɛa, ilaq mi ara d-yefk ṛṛay-is ad ilḥu kan deg ubrid iṣelḥen, ilaq ad yesɛu leḥya. Ur ilaq ara bnadem, am tura di lawan-agi nneɣ, akka ara t-id-nini, nẓer leḥwayeǧ ur ssefraḥent ara. Llan at texba, llan at tẓegwa, llan at tregwa, yella reffu, yettili beṭṭu, yettili leɛyaḍ, llan igad iteffɣen i tneqqiṭ-nni, if ara d-awin, ad d-awin ameslay ɣef tneqqiṭ netta ad iruḥ ɣer tayeḍ, wida merra qqaren-asen asexreb. Ṛebbi nju-yaɣ, leḥwayeǧ-agi-nni ttawint-d deɛwessu i taddart, ma si lgul bnadem meḥsub ad yili d ssebba i beṭṭu n taddart, d ayen ara s-d-yawin deɛwessu, Ṛebbi nju-yaɣ, inju merra lmumnin d iɛerḍiyen. Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend, deɛwessu n tuddar tuɛar, tfellu am terṣaṣin. Albaɛḍ yuɣ-itt di dderya, yectaq ad isdukkel sin. Albaɛḍ yuɣ-itt di tferka, ur yerwi tibexsisin. Wayeḍ yuɣ-itt di ṛṛay-is, ula d nnabur tissin. Dagi, daɛen, d yiwen akken, bnadem akken meẓẓi di lqedd, lameɛna ixeddem ḥaca di futar mutar nni qqaren akken, meḥsub yettɛeggiḍ, yessexrab, ireggem, ur yerkid ara. U yerna yesɛa yiwet n lɛadda diri-tt, yesɛa ṭṭmeɛ, yeṭṭamaɛ aṭas. Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend, ihuh, sekdet kan ɣer-s lqedd, annect n weqcic, ṭṭmeɛ iɣleb amcic. Akka, Ccix Muḥend d lɛebd umi ur yettader ara wawal, netta i s-iqqaren akken nebɣa ad d-nennulfu, lameɛna nerfu. Imi iwala bnadem-nni merra yettḥariṭiw merra, yernu-yas ṭṭameɛ, lḥamaq, dɣa yenna-yas, ihuh, sekdet kan ɣer ɣur-s lqedd annect n weqcic, ṭṭmeɛ iɣleb amcic. Dɣa wagi diɣen ad newwi-t-id ɣef ayen akk, amek i ilaq meḥsub ad ileḥḥu bnadem di ddunit. Newwi-d yakan awal ɣef tuddar akked d lɛebd amek i ilaq ad iqader iman-is akken ad t-qadren medden. Ansi d as-innan, ur yelhi lekni, ur telhi tsusmi, bnadem aɛerḍi, ur s-ilaq ad inmari. Ur yelhi lekni, ur telhi tsusmi, bnadem aɛerḍi, ur s-ilaq ad inmari. Newwi-d awal yakan ɣef Ccix Muḥend di tewraqt-nni tis 54, ɣef wasmi i ɛelqen tameṭṭut, ur tt-brin, ur tt-rrin. Imi sɛant lɛadda, dɣa baba-s n teqcict-nni, mi iruḥ ɣer Ccix Muḥend i wakken ad iruḥ ar At Qasi, am wakken iṭṭef-d leɛnaya, ugin, yugi umeqqran n At Qasi dinna i wakken ad as-d-ifk udem, dɣa iruḥ-d, yuɣal-d. Imeɛna mi yewweḍ akkenni ɣer yiwen wasif i wakken ad d-izger, xaṭer netta taserdunt tetbeɛ deffir, Ccix Muḥend zdat-s, mi yezger akkenni, inṭeq dɣa umeqqran n At Qasi, yiwen dɣa dinna di twacult-agi n At Qasi, yenna-yas i lexwan n Ccix Muḥend, Yenna-yas ccix-nwen yewwi-t wasif. Ccix yerfa, yuɣal-d, iddem-d aqermud, ikcem tajmaɛt At Qasi, yenna-yasen: "Ihi, teṭṭfem di lɛadda-nwen, ur tettbeddilem ara." Nnan-as: "Ur nettbeddil ara a ccix." Yenna-yas: "Ihi slet-d. Meqleɛ teqleɛ, tamda tebleɛ. Meqleɛ teqleɛ, tamda tebleɛ." Yerna yenna-yasen: "Wi sɛan ṛṛay iwenneɛ, ma tella tmusni, ad isteqneɛ s wayen i s-d-ifka lɣani. Wi junben ɣef leslayeɛ, d ṛṛay-is ara ihenni. I win yebɣan ad iraɛ, ad d-ijaheb ala ccḥani. Ṛṛay-is ar d as-iḍaɛ, am win yewwin zzit deg yisni. Yettusemma yakk d amqelleɛ, wi bɣan tayerza igenni. Ittɛin ccṛeɛ, wi tebɛen abrid asunni. Abaḍni ma yeṭṭalaɛ, amek lemǧaz akkenni. Yella Ṛebbi d amqaraɛ. Yella Ṛebbi d amqaraɛ, wi bɣan ad yenz s lekni. Weḥdet Ṛebbi g At Meqleɛ, kadalik At Buhini. Kul yiwen ayen yezreɛ, netta ara yaf daɣenni. I win yebɣan ad yesmeɛ, ma d nekkni tɛedlemt timmi. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, ad ttḥadaret iman-nwen.